leishin dó agus ceanna leisin trí. Cuaigh dó hir idir chu leat is brí be me cléta hir do do géidir hat. Céibéis dó atá umarcach meastú amigo. Jofa buid amach le cluife go chéiméid dó. Hían dó trí cead cúig. Há? Gá factor a tosaí ring ina nóna. Carlin seo! Wach! Jofa buid amach céibéid dó atá is sé. Hían dó tapa sin agus trí. Tá tríró is sé. Whoa! Shalana nóna dána cháirdead. Nuan é sin a róna. Wow! Spnook amsithe. Ná bí bortha ceardaigh tá taitham ar na dóna dána. Ochta blog scia ein dó trí car cúig sé seach ocht. Bua! Hían dó trí cead. Tá chead a ró an ocht. Tá tusach an tosaí amigo ach ní bheith a bhád. Hían dó trí cead cúig sé seach. Ó, glóte! Tá seacht nó a gcathair déag. Sára sin! Go me leisce cai má láimh chúnta thuirt. Oh! Fan suckers! Tá seacht déag níos mú na ceair déag. Cuidir sé seach an tosaí ríist me? Fallad a fuile. Ná a seachtaid, agus fuileach go cheann, fuileach a héan. Stop! Wow! Lids da achtra! Kama feintal! Wow! Colin lask a hukri sin. Aha! Well, is am a bhíon láimh an nuachta. Hey! Gá factor a hocria, ring a goigana. Ha, ní bheirich tú armsa! Oops, re-missioned ze in the gá chuig. Ronarm, ní maach a fólam. Fallad a fuile. Tá tí chuig a seachtaid agus fuileach go ró. Fuileach a dó. Sílam gohainte agam a leis. Ríonn gá factor a dó an nóna sib is ríonn muicheán a goigeanna sib. Ach sin mar a bhfuil blocin ar beacú seo fácaí. Wow! Oh! Huh? Céir da dhearras ma! Tá réonstíine nach féidir a riintas cosúil! Is féidir na dó na dána stoppa. Is tá sam cé dhéanasa. Glacham leis an mission sin. Gá factor a hocria, rin ar a hían. Uh-oh! Ah! Céibéid híana dó? Dó ar nói? That's a hole! Huh? Oh! Ah! Oh! Oh! Ní bhín fuileach an a díobh nar bhína tú le hían. Well, nach sibh sin a híon dána. Ha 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 ha. Bobby Búra, ídín an gá factor a haram. Well, capping nach my nísmó triblóide aino, huh? Fun! Cóneach is here! Biggie Friday!